Lockstock. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada mahasiswa Fakulti Sains Sosial yang saya hormati sekalian. Pada hari ini saya ingin menyampaikan pandangan saya berkaitan dengan apakah itu sebenarnya hak asasi manusia secara asasnya. Tapi sebelum itu saya ingin memberitahu kepada anda semua bahawa kami Persatuan Sains Sosial telah mengambil satu inisiatif untuk melancarkan kefahaman hak asasi manusia ini kepada semua mahasiswa yang saya hormati sekalian. Pada 7 hingga 13 Disember ini telah berlangsungnya Minggu Hak Asasi Manusia. Dalam minggu itu kami telah melakukan satu penayangan filem yang berkaitan dengan 7 filem pendek yang berkaitan dengan isu pencabulan hak asasi manusia yang telah dilakukan oleh kuasa-kuasa besar ataupun sesuatu organisasi yang telah menafikan hak seseorang itu. Dan perkara keduanya, pada hari esok, pada hari Khamis, pada 12 hari bulan 2013 telah akan berlangsungnya forum berkaitan dengan hak kebebasan masyarakat sivil. Jadi saya mohon kepada semua untuk turut hadir. Dan pada hari ini juga kami ingin secara asasnya hak asasi manusia ini adalah satu perkara yang kita fikirkan perlu untuk kita sebenarnya, kerana hak asasi manusia ini adalah satu hak kita bersama dalam menjalani kehidupan. Contoh seperti asasnya hak untuk makan, hak untuk minum, hak untuk tidur, hak untuk belajar, hak untuk mendapatkan kemerdekaan. Itu semuanya adalah hak termasuk dalam konsep hak asasi manusia yang secara asasnya. Dan perkara ini juga telah disokong oleh John Locke, seseorang filosofer daripada Eropah yang telah menggariskan 3 perkara yang menjadi hak milik kita bersama, iaitu yang pertama hak untuk kebebasan bersuara, yang keduanya hak kebebasan beragama, dan yang ketiganya hak kebebasan untuk menyatakan pandangan. Dan kebebasan itu seperti itu, bila dengar kebebasan secara tak langsung kita telah anggap perkara itu adalah satu perkara yang liberal, yang bebas dan sebagainya. Tetapi kebebasan yang bagaimana? Sebab itulah 3 perkara ini perlu difikirkan kembali supaya kebebasan itu tidak mendatangkan kemaslahatan kepada masyarakat. Dan sebab itulah kebebasan untuk bersuara, kebebasan untuk berhimpun dan kebebasan untuk beragama itu dilakukan atas diri seseorang supaya tidak mencabar sesuatu organisasi dan seterusnya menjamin kemaslahatan masyarakat. Dan perlu sebenarnya untuk kita memahami apakah itu hak asasi manusia supaya kita tidak diperolokkan oleh pihak-pihak tertentu, oleh orang-orang tertentu, oleh organisasi tertentu, supaya kita tahu hak kita bersama, supaya kita dapat ditegakkan hak kita dan seterusnya dapat menjamin satu kehidupan yang baik pada masa hadapan. Oleh sebab itulah saya mengajak kepada mahasiswa dan mahasiswa sekalian supaya kita menambahkan ilmu pengetahuan kita tentang sesuatu perkara, supaya kita mengetahui dan kita tidak diperolokkan oleh orang tertentu untuk tujuan tertentu. Jadi pada hari ini saya mohon kepada semua dan saya mengajak kepada semua mahasiswa sekalian, mari sama-sama kita menyokong aktiviti persatuan dan seterusnya menyokong Hari Hak Asasi Manusia yang telah diadakan pada minggu ini. Assalamualaikum. Hi, good afternoon everyone. So to me, human rights is actually basically concept that right that every human should have. And we as an undergraduate, we should actually more aware and more sensitive on this right that we are having now. So to me, human right is actually a right that every human has, and every individual has this right. That for me, as an undergraduate, my understanding is only up to undergraduate level. So to me, human rights is actually embodied the rights to education, the rights to freedom of speaking, and the rights of women's rights and so on. So I think, but now we still actually realize that many abusing of human is actually happening, such as human trafficking, abusing of women, and abusing of children and so on. So I think that these phenomena are still happening is because these individuals in our society is actually still do not understand the rights that have in themselves. So since we as a social science students and as an undergraduates, we actually has to be more aware of
rights that we actually have. And we can use our knowledge and what we learn from university to spread to the society that every single individual has this human right. And we hope to make some changes to the society, and also through this series of campaigns, series of programs, we have to spread the idea of human rights to all people, regardless of the young or the students or the grown-ups, so that we know the rights that we have, and so to make ourselves a better life, and also to our society. And also there's one thing I want to stress on is that as a human, we should prioritize human rights, but at the same time we never neglect the right that animals and other living creatures have. So we as a human, we should play our own role, our own obligations, our own responsibilities to give our love and our responsibilities to the society in all ways. So that's all from my understandings on human rights. Thank you. Hak asasi manusia telah kita miliki sejak dalam kandungan lagi. Antara contoh pencabulan hak asasi manusia adalah pemerdagangan manusia. Ini bukan sahaja melanggar hak asasi manusia, tetapi ia juga adalah satu contoh devian. Kenapa hak asasi ini, kenapa masih berlaku hak asasi sedangkan banyak kempen dilakukan? Sebabnya kurang kesedaran daripada kita sebagai rakyat Malaysia. Oleh itu, marilah kita sama-sama berjuang untuk membanteras pencabulan hak asasi manusia. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam satu PSS Perintis Internet Kualiti Mahasiswa. Pada pandangan saya tentang hak asasi manusia. Hak asasi manusia, hak asasi manusia, hak asasi manusia. Kenapa saya ulang secara 3 kali? Hal ini kerana hak asasi manusia ini amatlah sinonim pada kita sebagai rakyat Malaysia, terutamanya kita sebagai mahasiswa sendiri. Jadi apa yang saya faham tentang hak asasi manusia ialah hak-hak yang dimiliki oleh setiap individu, di mana hak-hak ini merupakan hak-hak yang universal, merangkumi keseluruhan kehidupan kita. Okey, sebagai contoh, kita sebagai mahasiswa, hak untuk kita belajar, hak untuk kita bermain, bersukan dan sebagainya. Dan hak-hak ini haruslah kita menggunakan dengan cara yang betul. Tidak ada gangguan daripada pihak-pihak lain, terutamanya pihak-pihak yang mempunyai agenda mereka tersendiri. Dari dalam perspektif negara kita pula, Malaysia, terdapat beberapa pihak yang menggunakan nama ataupun istilah hak asasi manusia ini untuk memperjuangkan agenda ataupun ideologi mereka yang dianggap tidak relevan dan bertentangan dengan agama kita sendiri. Pada zaman Rasulullah SAW juga, mereka merupakan pejuang-pejuang tegak hak asasi. Sebagai contoh, mereka memperjuangkan golongan wanita yang ditindas, golongan-golongan hamba yang ditindas oleh majikan-majikan mereka dan sebagainya. Jadi di sini saya dengan harapan saya sebagai seorang mahasiswa menyeru kepada anda semua untuk berfikiran terbuka dan rasional dengan menilai pro dan kontra sesuatu hak ataupun pihak yang memperjuangkan hak-hak asasi manusia itu. Pada pandangan saya, hak asasi manusia itu di mana semua orang dalam dunia ini mempunyai hak untuk mereka melakukan atau melaksanakan keperluan mereka sebagai seorang manusia. Dalam arti kata lain, kebebasan untuk mereka berbuat sesuatu. Contoh yang paling mudah yang kita boleh lihat, sebagai seorang pelajar, kita boleh mengekspresikan apa yang pendapat kita kepada orang lain melalui pengucapan, sebagai contohnya, atau penulisan. Jadinya secara logik, apabila seseorang itu memberi pendapat mereka, kita patut memberi peluang kepada mereka untuk mereka melaksanakan hak mereka tersebut. Dan walaupun kita tidak bersetuju dengan mereka, atau dalam erti kata lain, agree to disagree. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Apabila bercakap mengenai hak asasi manusia, setiap individu harus faham
apa hak-hak mereka sebagai seorang manusia, di mana hak-hak yang ada pada diri mereka itu tidak harus dicemari ataupun diganggu-gugat oleh sesiapa sahaja, kerana itulah hak kebebasan mereka untuk melakukan apa-apa sahaja selagi mana mereka tidak melakukan sesuatu perkara yang menyebabkan kekacauan kepada masyarakat. Dalam hal ini peranan kita sebagai seorang mahasiswa harus bersedia dengan cabaran-cabaran semasa di mana ada segelintir pihak yang menyalahgunakan ataupun menyalahfahami tentang maksud sebenar hak asasi manusia, sehingga ada pihak yang menggunakan nama hak asasi manusia untuk melakukan perkara apa sahaja mereka suka sehingga melanggar batasan-batasan undang-undang dan sebagainya. Dan ada juga pihak yang salah faham terhadap makna hak asasi manusia sehingga mereka mengatakan bahawa itulah agenda liberalisme ataupun faham-faham yang menyeleweng dan sebagainya. Jadi dalam hal ini kita sebagai mahasiswa harus faham peranan dan hak kita sebagai seorang manusia, hak kita sebagai seorang manusia, hak asasi kita sebagai seorang manusia, agar kita benar-benar faham bagaimana harus kita bergerak sebagai seorang manusia dan sebagai seorang mahasiswa di muka bumi ini. Jadi wallahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hak asasi manusia bukan satu hak yang diberikan ke atas manusia, tidak kira sama ada lelaki ataupun maupun wanita. Tapi namun masa kini hak asasi manusia semua dicabuli. Tidak kira apa pun jua cara, sama ada dengan diskriminasinya kaum wanita yang tidak boleh mengungguli dalam sistem pentadbiran maupun yang lain-lain. Hak asasi manusia sudah semestinya menceritakan dengan kepribadian manusia itu sendiri. Lockstock.